Manos arriba. Manos abajo. Pie derecho. Pie izquierdo. Bien, ahora sí. Empezamos. Profe, vaya más allá. Su manita con las olas, su manita son las olas del mar. Su manita con las olas, su manita son las olas del mar. Se van hacia arriba, se van hacia abajo, se van hacia arriba, se van hacia abajo. Arriba, abajo, arriba, abajo, arriba, abajo, arriba. Y todos a navegar. Su manita con las olas. Su manita son las olas del mar. Su manita con las olas. Su manita son las olas del mar. Se van para un lado, se van para el otro. Se va para un lado, se va para el otro. A un lado, al otro, un lado, al otro, un lado, al otro, un lado. Y todos a cantar. Su manita con las olas. Su manita son las olas del mar. Su manita con las olas. Su manita son las olas del mar. Se van adelante, se van hacia atrás, se van adelante, se van hacia atrás. Adelante, atrás, adelante, atrás, adelante, atrás, adelante. Y van a comenzar. Su manita con las olas. Su manita son las olas del mar. Su manita con las olas. Su manita son las olas del mar. Se van hacia arriba, se van hacia abajo, se van para un lado, se van para el otro. Se van adelante, se van hacia atrás. Arriba, abajo, un lado, adelante, atrás, adelante, atrás, adelante. Vamos a cantar. Su manita con las olas. Su manita son las olas del mar. Su manita con las olas. Su manita, vamos a terminar. Un fuerte aplauso, por favor. Estos fueron los alumnos de primero de primaria.